you know I try to find the words to say I love you, but I lose control and I love the way you make me feel. I wanna stay this way forever, for real. You know I'd give you the world if it were mine. Yes, I would. You know I would do anything to make you mine if I could. Don't run away from my loving, baby. I'll do anything for you, baby. Don't run away. Hey, don't run away. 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 Ternyata zaman dulu itu ada seorang pendatang datang ke sini. Beliau penyebar agama Islam. Dulu kan biasa dulu ya, nenek moyang kita animis, penyebar agama Islam. Nah, karena termasuk orang pinter oleh masyarakat sini dipercaya. Satu ya untuk memang didukung, jadi kedatangannya didukung untuk menyiarkan agama Islam, kemudian akhirnya diberi kepercayaan untuk memimpin Daud Manten. Jadi bukan Mebo ya, Daud Manten. Nah, ketika mau ada acara Daud Manten, tokoh tersebut namanya Eyang Galiman sebutannya. Itu pasti dia ambil air satu gelas itu dari air terjun tersebut. Dulu air bersih kan tidak sampai di rumah-rumah seperti sekarang. Gitu kan, dulu belum ada. Dulu di musolanya mbah saya ini aja air bersih sampai di sini tuh pakai bambu itu disambung gitu. Dulu belum ada selang. Ada perkembangan zaman selang, kemudian paralon kan gitu. Dulu belum ada. Jadi Mbah Galiman itu ambil air bersih satu gelas itu aja di air terjun tersebut. Nah, karena oleh warga di sini termasuk ya bisa dibilang angka, Mbah Galiman mesti mengadakan ritual dulu, puasa sebelumnya untuk ambil air itu. Puasa satu untuk memberikan nilai lebih terhadap air yang nantinya akan diminumkan kepada mempelai. Nah, ambil air pada saat hari Daud, segelas air itu pasti diminumkan ke mempelai. Nah, sampai sekarang ritual itu kan masih dilakukan oleh tokoh yang dipercaya untuk memimpin Daud Manten. Entah itu air apa, artinya air putih itu selalu ada action ketika ritual Daud Manten. Nah, Mbah Galiman selalu seperti itu. Sehingga dengan cerita yang cukup pendek simpel dari tokoh-tokoh warga di sini, teman-teman akhirnya merangkum. Ya, kita sepakat air terjun tersebut kita beri nama air terjun Manten. Ya. Secara sosial otomatis
dengan mulai dibuka ini interaksi warga mulai akrab. Gitu. Kita adakan musyawarah itu kalau secara sosial kita akhirnya lebih mengakrabkan dalam berinteraksi. Di zaman dulu ketika yang Galiman memimpin jauh manten itu pun ya warga tetap semuanya mendukung. Artinya mendukung, pertama Mbah Galiman dipercaya karena kategori memang pinter, kemudian alhamdulillah hampir setiap pasang pengantin yang daudnya itu dipimpin Mbah Galiman itu alhamdulillah ya sakinah. Ya, ini sehingga ini dipercaya secara sosial. Kemudian secara ekonomi sebenarnya orang sekitar area wisata terjun pengantin langsung maupun tidak langsung sebenarnya sangat diuntungkan. Kalau besaran pengaruh secara ekonomi itu tergantung kreativitas masing-masing. Ketika mau jualan, mau melayani pengunjung dengan seberapa dia ingin mendapatkan pendapatan itu kan itu relatif, artinya tergantung masyarakat setempat. Ya. Ini secara ekonomi. Secara fisik pun cukup berpengaruh. Satu itu jalan paping itu dulu dari bantuan pemerintah itu yang terakhir. Sehingga pemanfaatnya secara langsung ya dari bangunan itu kan tetap warga sekitar. Untuk bermanfaatan sampai hari ini.